إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Khotal iman a'azzani Allah wa iyyakum. Allah Subhanahu wa taala memiliki rahmat yang amat sangat luas. Allah Subhanahu wa taala senantiasa menginginkan kebaikan bagi umat manusia. Allah Subhanahu wa taala menginginkan manusia untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Allah Subhanahu wa taala membukakan kesempatan yang seluas-luasnya kepada umat manusia untuk melakukan kebaikan yang mendatangkan manfaat di dunia dan di akhirat. Khotal iman azani Allah wa iyyakum. Di antara tanda luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allah menjadikan banyak pintu-pintu kebaikan. Allah tidak hanya memerintahkan kepada umat manusia satu macam bentuk ibadah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu kebaikan sebanyak-banyaknya. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah." Kebaikan apapun yang kalian lakukan, Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Dalam ayat lainnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, mengajak kita untuk senantiasa melakukan kebaikan. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dan bertakwalah kamu kepadaku. Bekalilah diri kalian dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sebaik-baiknya bekal adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat radhiyallahu anhum, mereka memberikan gambaran contoh teladan yang amat sangat mengesankan, di mana mereka menanyakan berbagai macam kebaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bertanya untuk mereka amalkan. Di antaranya Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu. Beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul a'mali ahabbu ilallah?" Amal perbuatan apa yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun akhirnya menjelaskan beberapa amalan yang amat sangat dicintai Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula Abu Dzar Jundub ibnu Junadah radhiyallahu anhu. Beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul a'mali afdal?" Amal perbuatan apa ya Rasulullah yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala? Ini menunjukkan betapa para sahabat radhiyallahu anhum amat sangat gigih di dalam mencari berbagai macam pintu-pintu kebaikan untuk meningkatkan derajat mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abdullah bin
kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ketika beliau menanyakan tentang amal perbuatan yang amat sangat dicintai Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah menjelaskan as-salatu ala waqtiha. Salat pada waktunya. Dan kepada Abu Dzar radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwasanya afdalul a'mal, amal perbuatan yang paling afdal adalah yang pertama al-imanu billah. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tsummal jihadu fi sabilihi, wal jihadu fi sabilihi, dan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Abu Dzar radhiyallahu anhu, ayyur riqabi afdal? Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwasanya perbuatan yang paling afdal, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah al-iman billahi azza wa jalla, iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Abu Dzar bertanya kembali kepada Rasulullah SAW tentang amal perbuatan apa lagi yang paling mulia. Beliau bertanya, ayyur riqabi afdal? Budak yang mana yang paling mulia untuk dimerdekakan ya Rasulullah? Ikhwatal iman azani Allah wa iyyakum. Coba kita perhatikan di dalam pertanyaan Abu Dzar ini. Beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang budak yang pada saat itu adalah merupakan harta. Beliau menanyakan tentang harta yang bagaimana yang paling afdal, paling tinggi, paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, anfasuha 'inda ahliha wa aktsaruha thamanan. Budak yang paling utama untuk dimerdekakan adalah budak yang paling berharga bagi tuannya dan budak yang paling mahal harganya. Karena itulah Abu Talhah radhiyallahu an, di mana beliau memiliki sebuah kebun yang bernama Bayruha. Kebun ini amat sangat indah dan di dalamnya terdapat mata air, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa mendatangi kebun tersebut. Suatu ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim." Kalian tidak akan mendapatkan kebaikan hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sampai kalian menginfakkan harta yang paling kalian cintai. Apa yang kalian cintai? Maka tak kala Abu Talhah radhiyallahu anhu mendengarkan ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka beliau pun mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Ya Rasulullah, inna Bayruha ahabbu amwali ilayya." Sesungguhnya Bayruha adalah merupakan harta yang paling aku cintai ya Rasulullah. Fa inni adha'uha fi sabilillah faf'al fiha ma tasha. Fadha'ha fi ma tasha. Ya Rasulullah, sesungguhnya Bayruha adalah harta yang paling aku cintai. Maka lakukanlah ya Rasulullah apapun yang engkau kehendaki. Aku jadikan Bayruha sebagai sedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan, malun rabih, malun rabih, malun rabih. Sungguh ini adalah merupakan harta yang membawa keberuntungan. Ini adalah harta yang membawa keberuntungan. Ini adalah harta yang membawa keberuntungan. Selanjutnya kata Abu Dzar radhiyallahu anhu, beliau bertanya lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kebaikan lainnya. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, tu'inu sani'an au tasna'u li akhraqa fa inna au tasna'u li akhraq. Engkau membantu orang yang sedang bekerja, orang yang sedang melakukan satu pekerjaan. Itu adalah merupakan satu bentuk kebaikan. Selanjutnya kata Abu Dzar radhiyallahu anhu, ara'aita in dha'aftu an ba'dil amal. Kalau sekiranya aku tidak mampu melakukan hal-hal tersebut ya Rasulullah, apa yang dapat aku lakukan? Maka perhatikan ikhwatal iman azani Allahu ayyakum, apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
beliau mengatakan, takuffu syarraka 'anin nas. Kalau sekiranya engkau tidak mampu melakukan itu semuanya, maka tahanlah dirimu, jangan menyakiti orang lain. Tahan dirimu, jangan sampai menyebabkan keburukan bagi orang lain. Fa innaha sadaqatun minka 'ala nafsik. Sesungguhnya itu adalah merupakan sedekah dari dirimu atas dirimu. Itu adalah sedekah yang engkau lakukan yang akan membawa manfaat bagi dirimu. Maka ikhwatal iman azani Allahu ayyakum. Tidak ada kiranya di antara kita yang tidak dapat menahan diri kita untuk tidak melakukan keburukan kepada orang lain. Maka hal ini menunjukkan kepada kita betapa Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu-pintu kebaikan seluas-luasnya. Maka sudah seharusnya bagi kita untuk mempergunakan kesempatan yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita mimman yastami'ul qaula fayattabi'u ahsana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.